Сәлеметсіндер ме, 7 сынып оқушылары. Бүгін біз 93 пен 97 бет аралығындағы тапсырмаларды орындайтын боламыз. 93 бет, 4-ші тапсырма. 4-ші тапсырманың жауабы. 94-ші бет. 1-ші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. 95-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Жалғасы. 96-шы бет. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. 97-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. 98-ші бет. Бірінші тапсырма. Бірінші тапсырманың жауабы. Бірінші тапсырманың басының жауабы. Екінші тапсырма. Екінші тапсырманың жауабы. Үшінші тапсырма. Үшінші тапсырманың жауабы. Төртінші тапсырма. Төртінші тапсырманың жауабы. Алтыншы тапсырма. Алтыншы тапсырманың жауабы.